partíos políticos responsables de la situación llateriosa na que s'afaya Asturies, FSA, PSOE, Izquierda Unida, Los Verdes, Bloque por Asturias y PP, la propuesta ye abierta dafechu, ensin más condicionantes que compartir esta necesidá de trabayu xunitariu en defensa de los derechos personales y colectivos del pueblu asturianu. Poro, les organizaciones que glocen esta declaración convoquen a la sociedá asturiana a manifestase esti 8 de setiembre, con un gabéu principal compartíu baxo'l llema Yo Asturies, y convocatoria individual de cada organización de magar les 13 hores na Plaza Corrier d'Uviéu, au entamaremos un actu políticu de presentación de la nueva campaña y espaciu xunitariu Yo Asturies. Globen esti testu Andech Astur, Partíu Comunista de los Pueblos d'España, Corriente Sindical d'Izquierda, coleutivos de mocedades comunistes, Darréu, Partíu Carlista d'Asturies, Asociación Cultural Nas, Fundación Asturies, Riscal Roxu, Liga d'Estudiantes Marxistes, Asociación Cultural del Roble.